kaki bang. Gara-gara lu tau gak lu bang. Ngomong gak lu, ngomong, ngomong sekarang, ngomong. Masih aja lu gak kapok-kapok ngambilin gue lu bang. Anak udah tiga masih kecil-kecil, gue semua yang ngurusin capek gue. Tanggung jawab lu bang, tanggung jawab, tanggung jawab. Ya ini tanggung jawab, agak diceraiin. Enak lu yang ngomong, lu yang enak, gue yang hamil bang. Hamil lagi, tiap tahun hamil, emang gue pabrik fetus. Ya udah gugurin aja. Yang sembarangan lu kalau ngomong bang. Ya udah, makanya terusin aja. Ya gue capek hamil mulu bang. Ya udah sini pindahin aja sini kemarin nih. Gak usah konyol lu mentang-mentang laki lu bang. Ya terus maunya gimana? Ya gue capek hamil mulu bang. Salah situ sendiri ngapa minta di dalam? Gue udah bilang berkali-kali bang, jangan di dalam, jangan di dalam, jangan di dalam. Nih lu denger, hak min 3 jam lu bilang gini. Ma, ntar malam bisa kali. Boleh tapi harus di luar. Iyalah. Janji dulu bang. Janji di luar, ya janji. Mau ngomong apa lu? Tapi pas di detik khas itu bilang gini. Ma, jadinya luar apa dalam? Terserah papa aja. Mau ngomong apa lu? Anjir, siapa boleh ngajak mobil gua? Jadi gitu cara lu manipulasi cewek lu ya, hebat bener lu. Ini salah sendiri nge-fly, makanya situ jangan suka kebawa suasana. Gua gak kebawa suasana. Lu yang licik ngambil kesempatan dalam ketidaksinambungan. Gua gak terima diginiin, gak gua gak terima. Pokoknya gua gak terima. Duh, terus maunya gimana? Tanggung jawab bang. Iya, tanggung jawab. Tapi ini gua udah hamil bang. Ya udah, mau diapain lagi? Tanggung jawab bang. Gugurin aja lalu, gugurin. Ya enggak lah bang. Ya udah, berarti terusin aja. Capek gua bang. Ya terus maunya apa? Tanggung jawab bang. Uang belanja naik 2 kali lipat. Sip. Ma, ntar malam bisa kali. Tanda tangan dulu baru bisa. Apaan nih, surat perjanjian wajib di luar. Teken dulu, baru oke. Ma, mama kan lagi hamil tua ya. Tau gak sih kalau ini tuh gak ngaruh. Pokoknya harus tetap di luar biar gak jadi kebiasaan.